Putting out his weekly hosting with all the men that I need. Mizuzu Matienzi by 17 Goku ibethile insimbi yaka 10 o'clock. Usandungena masikubulise wethu sikwamkele nkosi kakhulu ngokhetha thina. I'm giving you the mid-morning radio. We call this one Nomasakana. Usandungena masikubulise wethu sikwamkele nkosi kakhulu ngokhetha thina. We are on 90.6, 97, 98.4 napha ke ku 99.9. Kukanjalo stream us live on www.fuganifm.org.za. Kanti ke kwecala kuthiwa ke ngeChristmas ka-2024 kwathi kwazalwa abantwana abayi-575 in South Africa, with some mothers alarmingly young, just 13 ukuya kwiminyaka eyi-15 ubudala. Ukanti kwisiqalo esikhwankqisayo sonyaka in Eastern Cape, intwazana eneminyaka eli-12, 12 years old, yathi yabeleka ngomhla wokuqala kuJanuwari, with the father being only 17 years old. This raises a critical question. Are we doing enough to educate our young people about teenage pregnancy and sexual transmitted infections in South Africa? To discuss this pressing issue, we are now joined via Zoom by Unonjatyambo Makhapela from Yinjongo Yesizwe Foundation. Ma'am, good morning and thank you so much for joining us. Thank you for the invite, Choma. Good morning to you and the listeners. With this background in Gboyenza, Sisnonjatyambo, kufumaniseka into yobana out of 575 yabantwana abazelwe ngeChristmas yaka 2024, abanye babelekwe nge-1st, which is iNew Year yaka 2025. Some of them, they are only 13 up to 15 years old. Ibe ke ngumnqa eyase-Eastern Cape. Because Tina apha Eastern Cape sirekhode nge-1st yaka January into yobana kukho umntana ona 12 years, which is lamdana ube pregnant at age of 11 years old. Ingaba senza enough to teach these young people about teenage pregnancy and sexual transmitted infections? Okay, enkosi ngethuba Chuma, abaphulaphula emakhaya bawundingqinela, ayiqali into yokukhulelwa kwabantwana. I-programs nathi besingeke sithethe ngokukhulelwa kwabantwana abatsha okanye ngokosuleleka ngokwezifo ne zocansi if ibingenzeki. I think ke ngoku i-organizations okanye even norhulumente i-programs ezizenzayo exesheni elininzi ziresponda isehlo sesenzekile. Ewe, urhulumente uyazama ukuqinisekisa into yobana kunemigaqo siseko, kunemithetho ebekiweyo ukwenzela into okokubana abantwana abafana nalo una-12 years bangabelani ngesondo. Umthetho wase-South Africa under i-Sexual Offences Act states it clear into okokubana umntana obelow ona-12 years ukuya ezantsi akakwazi ukunikeza consent ukuthi makwenziwe into emzimbeni wakhe, and especially kwizinto ezidibene nokwabelana ngesondo. Futhi umthetho waseMzantsi Afrika uyayiveza into okokubana umntana ngumntana from 0 until 18 years. Kodwa umthetho uyayivumela into ethi xa umntana ena-16 years angakwazi ukuthatha isigqibo ngomzimba wakhe, that child can give i-consent xa kuzawukwabelwana ngesondo. Kodwa kukhona into esiyibonayo eMzantsi Afrika abantu abangathethiyo ngayo or esingathethiyo ngayo. Xa umntana ethe wakhulelwe ngaphantsi kweminyaka eli-16, ufumanisa into okokubana thina sifuna ungxolisa umntana sekwenzeke isehlo. Ithi ke ngoku iyinjongo yesizwe Foundation masifundiseni abantwana sibanikezeni ulwazi olu-appropriate so that sincedisane nabo ukuthatha izigqibo ngemizimba yabo, because as abantwana bedevelopa kukhona ii-changes ezenzekayo and we need to have a conversation ethi who are you? What are you planning to do and how are you going to get to apho uya khona? And ezaa zinto ngesizibalekele zinento okwenza ne-sexuality okanye ukuzazi wena ngokwengqondo nangokumzimba nangokucinga. So irole yaye wonke umntu Chuma nabaphulaphula emakhaya ekuqinisekiseni ukuthi abantwana siyabafundisa, asibathumi kodwa silungiselela into engekehli. Enkosi. Ndiyayithanda xa usithi yirole yethu sonke, including lo mntana sithetha ngayo who is 12 years at this particular moment. I was having a conversation with someone who is a nurse in one of the local clinics
uthi chuma ungothuka si-statistics sabantwana abachaphazela abosuleleka yi-HIV before babe bayofika ku-15 years old. Sibabhaqa kuba bayakhulelwa. And then xa bekhulelwe ke ngoku kufuneka ubana masirane eza test, then sifumanise into yobana they are HIV positive. So ziyenziwe ezi-awarenesses zokubana mabafundiswe aba bantwana about these issues. But how do we make sure that le nto esikufundise yona chuma ona 12 uyakwazi ukuyi-implementa xa uphuma kule ndawo besikufundisela kuyo? How do we make sure of that? Okay. Enye into endifuna ukuyicacisela abaphulaphula emakhaya, asizukothusa abantwana nge-HIV. For their information, abantwana andithi abayoyika abantu abatsha i-HIV, kodwa especially abantwana abangamantombazana boyika ukukhulelwa more than ukuthi babe infected with HIV. Into abanewari ngayo xa bezikhusela kukuthi mandingakhulelwa. I-HIV is manageable. I-information endicinga phana into yobana ibalulekile kukuthi xa sikhulisa umntana oyintombazana, masikhulise nomntana enkwenkwe. I-message should be universal. If sithi umntana oyintombazana vala imilenze, nomntana oyinkwenkwe makaziphe apha ibhlukhwe yakhe avale, irrespective of sexual orientation. Sukunikeza kuba noba mna ndiyifuna ndiyintombazana, if wena awukakabikho ready ukundinika, akukho apho ndizayifumana khona. And okwesibini, asizukwazi uyibalekela into okokubana i-incest, indlela abantwana abanukunezana ngalo ngokwabelana ngesondo emakhaya, noba yikhazini yakho, ngumzala, ngukanina wakho, okanye ngubhuti wakho, ngusisi wakho, ngu-anti, ngumalume. Abantwana, they are being groomed within our families. Ufumanisa uba kukhona izinto ezenziwayo ukumprepare umntana, akayifundanga phaa ngaphandle. But ke ngoku, how then thina sizi-families protect abantwana apha ezindlini ukwenzela into yobana bangalalwa bosulelwe ngezifo apha endlini. And okunye ndifuna ukukuveza yinto ethi i-information ne-messaging should be clear ekutheni not all the time umntana esimfumana ekhulelwe at the age of 15 e-infected ube-infected ngeli xesha besabelana ngesondo. Kunabantwana abazalwe nentsholongwane kagawulayo. Yiyo le nto as a country guided by i-Department of Health, city, everybody should know their HIV status, so that even if wena umamakho okanye abazali bakho zange basebenzisa into yokukhusela babengayazi ukuthi unentsholongwane, sikwazi ukukhusela, you can live positively, so that we can prepare you in terms of protection before you engage with sexual intercourse. I think for mna Chuma yinto ethi umntana sithi ukhuliswa ngabahlali. If sithi umntana ukhuliswa ngabahlali, abazali mabake bayiyeke le nto yento yobana if umntana uhambile nenkwenkwe okanye uhambe nentombazana and then sifumanise into okokubana sizambalekisela esikolweni sithi sizayoripota kutishala othile, utishala ngumzali unezakhe and irole katishala yeyaphaya esikolweni, kodwa wena ungumzali, yintoni ingxaki yakho? And ndiphinde ndithi ipointi yam yokugqibela before ndibuyele ndibuyise intambo kuwe Chuma, yinto yoba ethi abazali, as long uba thina sisoyika uthetha ngocantsi, sisoyika ukuba ne-conversation nabantwana xa besibuza ngee-condoms, because i-life orientation esikolweni iyabafundisa. Ufumanisa uba wena ngoku ungumzali uyashokheka ngento yenzayo, umntana ukubuza ngento yokwabelana ngesondo awukho comfortable. So if thina sikakabikho comfortable sikhulisa abantwana ukuthetha kabanzi gabalala ngezinto ezidibene nokwabelana ngesondo nokuzikhusela, abantwana bethu bazayifumana i-information e-incorrect outside. Thank you. Ndiyayithanda le nto ugqiba uyiveza Notyatyambo. Ndiyafuna ke ngoku size apha kubazali. Ndingutata or even ndingumama, even if ndingumama mhlawumbi, I'm raising this 12-year-old baby girl or umfana ona 12 years old. I think thina singabazali sine problem yokungakwazi ukubana leli phelona xesha li-right lokuqala i-conversation about i-sexual health nabantwana bethu. Leliphi ixesha eli-right, ndiqala kweyiphi age ukuba ndincokole noqaqamba wam ekhaya about i-sexual health? Okay, eSouth Africa, even the National Department of Education, sine guidelines. Kune program ekhona in schools. Anditsho abantwana bethu exesha elinintsi basesikolweni. Kune program abazali nezinye stakeholders eziyithabayo iprogram ka-comprehensive sexuality education in schools. La program has been designed ekuqinisekeni into okokubana u-educator
uncedisana nokukhula komntana nge-information e-appropriate ekufuneka ifundise umntana. Xana abazali kuqala kuvela igama elino-sex, bacinga fanuba kuthethwa ngokufundisa umntana ngokwabelana ngesondo. Ithi iprogram ka-Department of Education, Comprehensive Sexuality Education, it means sifundise umntana, simprepare ngokwengqondo, kuba as umntana ekhula kuba khona izinto ezitshintshayo ezawuya exesheni, ezawutshintsha ivoice yakhe, nemizwa yakhe iyatshintsha, nengqondo yakhe icinga ngehlobo oluthile. And abantwana nakwi-age of 7 nakwi-age of 8 baba nee-crush zabo. And into emnandi into yoba siyayazi ngoku into yobana abantwana bayakwazi ukuthetha about these things. Immediately umntana kumbona into yobana uyaqala axelele ukuthi une-boyfriend une-girlfriend, as much as engekayi-understand ukuthi yintoni. That's when you get ixesha ke ngo-create a safe space sokumbuza umntana, kube nencoko nomntana kuba ithetha uthini le nto, iza kunceda entwenini le nto. So i-comprehensive health sexuality education incedisa utishala, but also comprehensive sexuality education for youth out of school is also preparing abazali ekuqinisekiseni into yoba babanayo i-conversation nabantwana. Xhuma, as old as I am, 43 years, kunzima singabazali kwathina ukuba nexesha labantwana bethu ukuthetha no-13-year-old because sibhizi kwi-social media platforms, sixoxa uchuku ngapha, sibhizi silayikha izi-status zabantu abatshatileyo singatshatanga. Sizalithatha phi ixesha singabazali lothetha nabantwana bethu sisekwi-gossips, abayeni bethu nee-partners zethu zisesebhizi zithandana nama-2K. So I think siyi-society we need to change indlela esiziphethe ngayo, singa-expect a lot to our children, whereas thina we don't provide a safe space for these conversations. Silala ko TikTok because sibhizi silandela umgosi wa ku TikTok. How do we reduce stigma surrounding teenage pregnancy as well as sexually transmitted infections? Okay, teenage mothers. Yeah. Ndina 13, ndafumana umntana ndina 14. Yafihlwa loo nto, ngumzekelo lo ndiwenzayo, yafihlwa loo nto. Wakhula umntana wam esazi ukuthi ngusisi, ndingusisi wakhe, wakhuliswa ngumamam emazi ukuthi ngumamakhe. Then already istigma sawuhlala sikhona ekuhlaleni if abahlala bayishifti i-mindset yabo. So I think it's important that we also accept izinto esizenzileyo. I won't say it's mistakes, but we had these kids singapreparishanga. But thina bantu sizaziyo ma-70s ma-80s, I think irole yethu nama-90s ukuqinisekisa into okokubana xa uthe wakhulelwa i-experience yakho yisebenzise positively. So eyam into endizayiproposa yinto yoba let's occupy i-social media, masimxineni u-social media, sithethe ngee-experiences zethu, singathethi nje ngokuthi uye wakhulelwa waba nomntana, masithetheni ngeengxaki esidibene nazo xa sikhulelwe, nasekutheni xa uthe wakhulelwa ungumntana oyintombazana uzawuyeka isikolo, lo mntu ukhuleliswe wena if yintanga yakho uyaqhubeka yena nesikolo ayofunda abheke phesheya, wena uzawushiyeka uncancisa. I think these conversations ufuna sibe nazo nabantwana, sithethe nge-real experiences ebesinazo nezinto abanohlangabezana nazo. Okunye futhi, if abantwana sithi bayakhulelwa Xhuma, it means masitshintshe indlela i-conversation. Let's put young people at the center. The people who are affected should be at the center, not thina sibadala, because thina sesiyenzile eyethu into, and indlela ebesikhula ngayo thina ngo-1980, 1990 ayifani nabantwana abakhula ngo-2000. Let's bring young people at the center so that they can bring their own solutions. We cannot solve izinto on behalf of abantwana kuma-boardrooms. Let's involve affected community members. Department of Health is currently busy with initiative yokuhambisa i-vaccine ye-HPV to young students ezikolweni. I-program ababhizi yiyo at this particular moment. Do you think izikolo, u-Department of Health, NGOs ezifana noYinjongo Yesizwe Foundation zenza umsebenzi or enough to make sure that iyahamba levangeli ye-teenage pregnancy as well as sexually transmitted infections kwaba bantwana abancinci? Because sicinga into yoba thina ababakazibandakanye kwi-sex, so masibanike HPV ukubakhusela ku-cervical cancer, yet kukho abantwana abangoomama that are 12 years old. Okay, so for mna, I think again, Gogo, how then do we make sure a girl child who is 8, who is 7 years is safe from sexual violence?
Yeah. Because umntana kusenokwenzeka ukuthi akabelani ngesondo, but there is someone who is grooming this child within the family. And sizixelela ukuthi lo mntana una 12 years uzawuba ne-access ye-human papilloma virus vaccine because akakabelani ngesondo kanti umntana kudala wabelana ngesondo. So for mna, into thina, for an example, siyinjongo yeSizwe Foundation, we work with existing organizations that are already working with these beneficiaries to make sure that Okay, we sure. bridge the gap that is there. For mna Xuma, asingeke sikwazi ukuba ne-conversation enough abazali bengafuni understanda i-values, i-individual values zabantwana ngendlela ba-understanda ngayo i-life. I'm not saying abantwana kufuneka basilawule, but i-point yam is that let's empower young people, let's empower parents. Ewe abazali mababe nesandla bapunish abantwana babo, quote unquote, but ekugqibeleni they should know into yobana ukubetha umntanakho kuba ehambile wayolala ngaphandle okanye enenkwenkwe okanye enentombazana ayingeke itshintshe into yobana angabelani ngesondo. Yiba ne-conversation nomntanakho, uthethe nge-pros and cons ukwenzela into okokubana if umntanakho uyayenza le nto azazi iziphumo zayo. Remember, abantwana, they are developing, they are still navigating their lives, they are still trying to find themselves ukuba njengento yobana ndifila kanje yenziwa yintoni xa ndidibana nomntu onje why ndifila ngolu hlobo. And umsebenzi wakho as a parent or as an educator or as any stakeholder is to assist lo mntana ukuthi anavigate. I'm not saying we must navigate sibancedise ukuthi mabayenze, we are not enabling that, but we are preventing so that ama-sexual and reproductive health wabo, they are protected in future. Ndiyakwazi But I think for mna Xuma, abazali mabaqale bajonge abantwana ezindlini. It starts within, so that singacinga apha ukuthi umntana simkhusela ngaphandle kanti umntana uhlukunyezwa apha endlini. I'm not even talking about only a girl child, but also boy children, which we know sine-evidence yento yobana bayahlukunyezwa emakhaya ngokocansi. Ndiyayazi uadvocate kakhulu Nontatyambo ngokubaluleka kokubana abantwana abancinci abangamantombazana mabafundiswe about their sexual reproductive health. Bakhona basesekhaya at this particular moment, and I'm sure bamamele. Bakhona abazali bamamele nabo. Xa siyivala ufuna uthini kubo before babuyele esikolweni ngomso? Abantwana ngabantwana. As long between 0 and 18, mamela umthetho womzali wakho. Abazali abanamona into okokubana abantwana bethu bangabelani ngesondo bangathandani. Mabalinde ixesha eli-right. There is nothing wrong by dating. But kunento engalunganga xa uzakwabelana ngesondo ungaplenanga, because xa uzakwabelana ngesondo usenofumana isifo esosulelayo nesinganyangekiyo but sibe manageable. But usenokhulelwa okanye ukhulelise, linda ixesha eli-right. I-economy yethu eMzantsi Afrika yenza into okokubana singakwazi ukufezekisa amaphupho wabantwana bethu. Mabakhawulelane nathi singabazali, lizawufika ixesha eli-right loba mababelane ngesondo. Naba sebethe babelana ngesondo baba nabantwana mabathathe i-responsibility, because umntana kufuneka ekhulile and kungumsebenzi wabo ekuqinisekiseni ukuthi bakhawulelana nathi singabazali. Kodwa imessage yam also ebazalini kukuthi sumpanishe umntana wakho xa esethe wakhulelisa okanye wakhulelwa. Masibe nendlela engcono yokwenza izisombululo, because zonke izinto esizenzayo ezi-negative zine-impact also negatively mentally empilweni yabantwana bethu. Asifuni abantwana bethu abazazibulala because abanye abantwana banoxinizelelo lokuthi bazawufumana ii-results zabo kusenokwenzeka ukuthi bakhulelwe. Let's create a safe environment. Abonontlalontle babe available to support abantwana bethu psychologically. Thank you so much, Xuma. Nontatyambo Makhaphela from yinjongo yeSizwe Foundation. Masibulele sisi ngexesha lakho benemini manje. Thank you so much. Right. Uma Mdeuga bafunde sikhule sakho kusala kulisizo ngolwazi noXhuma Mdeuga on Mathakane.